Adai ƀing ta sang hrŏm hơbĭt hăng kâo lơ̆k hră adoh mrô 14, ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Mrô 14. Ƀing ta ăt tơdơ̆ng, ta đŏk tơlơi phung ƀing gru đaŏ, ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta. Ta pơđŏk rơbit. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan pô pơtao Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal, Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing gru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kâo ƀing ta sem rơbit, kâo ding kơna Ama Mi đĭ pơ anăp anai iâu laĭ pŏk mông. Haleluya, ƀing gơmơi bơni hơơč Ih Khua Yang. Tơlơi khăp pap Ih prŏng prin biă mă, hmâo gum grŏp wai lăng kơ pô rĭm čô gơmơi amăng mlam sa hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi pap drap Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô gơmơi. Pô pha brơi rĭm čô gơmơi tơlơi hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral. Laih anŭn pha brơi rĭm čô gơmơi hrơi hiam klă. Yua kơ Ih jing Khua Yang kơ abih bang khua yang, Pơtao kơ abih bang pơtao, khăp pap kơ mơnuih mơnam gơmơi prŏng prin biă mă. Gơmơi bơni hơơč Ih prŏng prin, Ih pơrơđah tơlơi khăp tơlơi pap Ih. Laih Ih brơi dŏ Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist trŭn amăng lŏn tơnah anai. Djai hrua kơ tơlơi soh kơ rĭm čô gơmơi, pơklaih gơmơi, ba glaĭ gơmơi mơ̆ng anih răm rai, mơ̆ng anih djai rơngiă. Kiăng gơmơi jing ană Ih. Laih anŭn kiăng gơmơi jing ding kơna Ih, kiăng gơmơi jing pô mă bruă Ih, kiăng gơmơi jing pô kơkuh pơpŭ Ih. Ơ Ama ah, pơrơđah kơ anăn Ih tar ƀar lŏn tơnah anai, kiăng kơ ñu thâo krăn, ơ Khua Yang. Bơni hơơč Ih prŏng biă mă, Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt, wai lăng gum grŏp gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh, abih bang ƀing gơmơi pơgop glaĭ yua kơ anăn Ih. Ih hmâo ruah, hmâo pha brơi rĭm čô gơmơi jing anih rơgoh, anih hiam klă, anih kơkuh pơpŭ Ih, jing mông pŭn mơyŭn kơ pô rĭm čô gơmơi, kiăng kơ ư ang anăn Ih, ơ Khua Yang. Ƀơi mơguah anai, rơkâo tơlơi khăp pap Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt kơ pô rĭm čô gơmơi. Hăng tơlơi pap Ih djru mơ̆n, blung hlâo, pô tăt gai dră Ama Lưm. Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt ñu, wai pha brơi tơlơi rơgơi, tơlơi thâo thai, tơlơi kơnơ̆ng Ih pô. Hơget ñu či tăt gai dră mơ̆ng phŭn laih anŭn truh pơ abih, kiăng kơ hmâo tơlơi hing ang, kiăng kơ hmâo tơlơi rơgơi kơnơ̆ng tăt sang Adai Ih, nao amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih, ơ Khua Yang. Krăk kơ mơ̆n hăng tơlơi pap, tơlơi khăp Ih, rơkâo Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt kơ ƀing tơpul adoh bơni hơơč anăn Ih. Laih anŭn kiăng kơ hăng tơlơi khăp pap Ih mơ̆n, gơñu pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih hăng abih pran jua. Mơ̆ng ƀing Jrai, ƀing hlăk ai hlăk krah, ƀing tha hrăl, ơ Khua Yang ah, amăng sang Adai Ih plơi Breng anai. Krăk kơ mơ̆n ơ Ama Ih hăng tơlơi khăp pap Ih, Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n ƀing gai yŭ, laih anŭn pĕ gong brŏ kiăng hrŏm hơbĭt hăng tơpul adoh bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang ah. Kơ mơ̆n Ih djru mơ̆n, laih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n ƀing pơdah rup, ƀing pŏk phui, laih abih bang ƀing djru đaŏ Ih, ơ Khua Yang ah. Kơ mơ̆n Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt kơ pô, kiăng kơ pơpha boh hiăp Ih, yua boh hiăp Ih jing boh hiăp Yang, tơnap biă mă kơ mơnuih mơnam gơmơi thâo hluh, tơnap biă mă kơ mơnuih mơnam gơmơi kiăng kơ rơbat tui, ơ Khua Yang ah. Ih pô yơh dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô gơmơi. Ih pô pha brơi gơmơi ngăt jua rơun tu, tŭ mă boh hiăp Ih. Yang Bơngăt Hiam Ih jing nai pơtô kơ pô rĭm čô gơmơi, laih gơmơi dưi thâo hluh, gơmơi dưi hơdip yua mơ̆ng boh hiăp Ih, ơ Khua Yang ah. Kơ mơ̆n sa boh dơ̆ng kơ pơyơr kơ abih bang dră mơguah anai ƀơi tơngan tơlơi dưi mơyang Ih gum grŏp wai lăng, dŏ hrŏm hơbĭt, pha brơi tơlơi mơyŭn hiam. Pơpuh đuaĭ abih bang, laih anŭn tơlơi brŭng, laih anŭn yang sat Satan. Ră anai gơñu ƀu kiăng ôh kơ abih bang ƀing ană bă Ih, kơkuh pơpŭ Ih. Laih anŭn ñu kiăng ngă tơlơi brŭng, ngă tơlơi abih bang tơlơi, yua kơ gơñu thâo krăn, dah gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, dah gơmơi nao jĕ Ih, iâu kwưh anăn Ih, laih gơñu či huĭ pral dêh čar ñu răm rai, ơ Khua Yang ah. Anai kơ mơ̆n sa boh dơ̆ng kơ pơyơr abih bang dră anai mơ̆ng phŭn truh đŭt hăng tơlơi dưi, tơlơi kơtang, tơlơi mơyang Ih wai lăng, gum grŏp gơmơi. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu đĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơbiă. Tŏ tui ta lơ̆k dơ̆ng dŏ sa mrô, ta adoh hrŏm hơbĭt abih bang mrô 154, akŏ ñu Mơak yơh kâo đaŏ. Mrô 154. hră rơkâo kơ ƀing ană bă ană čô ƀing ta čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Kơ anai amăng hră Triu Anet mrô 103. Rơkâo ƀing ană bă ană čô ƀing ta čơđai anet. Ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta hmâo pơyơr đĭ tơlơi Ơi Adai, kơ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng dơ̆ng, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai ƀing ta amăng mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta čơđai prŏng dơ̆ng. Mrô 73. kơ ƀing ană bă ană čô ƀing ta, čơđai prŏng, hmâo pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni. Tŏ tui ƀơ̆ng anai ƀing ta či nao amăng tơlơi đŏk pơplih nao rai. Mrô 2. Ƀing ta đŏk pơplih nao rai mrô 2. Ƀing ta đŏk sa čăl, kâo đŏk sa čăl. Kâo đŏk hlâo. Ơi Adai pơhiăp khul tơlơi anai: Kâo jing Ơi Adai Khua Yang ih, Pô pơklaih ih mơ̆ng čar Êjip, jing čar ngă hlŭn. Ih anăm ngă rup trah kơ ih pô, kŏn anăm ngă rup hơget kar hăng mơnơ̆ng hăng adai adih, ƀôdah ƀơi lŏn tơnah anai, ƀôdah amăng ia gah yŭ lŏn tơnah. Anăm ih pơhiăp ngơr hăng anăn Ơi Adai Khua Yang ih ôh, yua kơ Ơi Adai ƀu lui phak tơlơi soh ƀing pơhiăp ngơr hăng anăn Ñu ôh. Yua kơ Ơi Adai hmâo pơjing kơ adai hăng lŏn tơnah, ia rơsĭ laih anŭn abih tơlơi mơnơ̆ng amăng anŭn amăng năm hrơi, laih anŭn hrơi tơjuh Ñu pơdơi. Tui anŭn Ơi Adai hmâo bơni kơ hrơi Sabat, laih anŭn pioh hiam klă kơ hrơi anŭn. Ih anăm pơdjai mơnuih ôh. Ih anăm klĕ dŏp ôh. Ih anăm hưp hăng sang arăng ôh, kŏn anăm hưp ham lơi bơnai arăng, ƀôdah ding kơna đah rơkơi, ding kơna đah kơmơi amô aseh, ƀôdah dram gơnam hơget lơ̆m kơ arăng ôh. Anŭn jing tơlơi juăt tal sa laih anŭn yom hloh. Bơni Ơi Adai. Tŏ tui rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mông anai. Rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Mrô 189 amăng hră adoh prŏng ta. Ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơpul ƀing hlăk ai hlăk krah hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Amăng anai ƀu hmâo ôh hră čih đĭ, tơdah hmâo tơlơi čih mĕč hơget thâo ta čih đĭ, ih ta brơi đĭ pơ anai, hmâo pô iâu laĭ pơala brơi amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Kar kaĭ mơ̆n, jing kơ hlâo kơ ơi Đưm či iâu laĭ pơala amăng bruă sang Ơi Adai ƀing ta. Blung hloh hloh, jing kơ ƀu rơbit ôh, iâu laĭ brơi, jing kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ƀing ta thâo laih, jing kơ ơi Yă Misen. Laih dơ̆ng dua čô gru bruă ñu, Ama Pon, Ama Liwơ wơ̆t sang anŏ ñu kar kaĭ mơ̆n. Laih dơ̆ng iâu laĭ gru mơ̆n, jing kơ 10 čô tha sang yang ta lĕ chi hội amăng gưl anai, čang Ơi Adai hmâo pha brơi pran jua rơgơi, suaih pral, tơlơi jing kơ thâo luă gŭ pŭ pơyom nao rai tơdruă, laih dơ̆ng tơr iâu laĭ mơ̆n rĭm tơpul git gai amăng bruă amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta anai, anŭn tơpul git gai bruă hlăk ai, čơđai, hlăk krah, tha hrăl đah mơi, đah kơi, laih dơ̆ng ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n, jing kơ ană mơ̆n ƀing ta hlăk dŏ pơtŏp hrăm klâo čô, ta thâo laih, Ama Sơ, mơ̆n Thê, mơ̆n Thiêu, laih dơ̆ng hơdơr iâu laĭ mơ̆n, jing kơ tơpul tơlơi 13 čô ayŏng amai adơi ƀing ta, đuaĭ hyu, tơlơi lơ̆m kơ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, gah ƀơi asâo adih, ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng jĕ jăm hloh, hơdơr iâu laĭ mơ̆n amăng kơ bruă ƀing ta či jơnum, tha hrăl ƀing ta hrơi anai čang kơ Ơi Adai dŏ rơbit hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Wơ̆t kâo ră ƀu tŭ ƀu djŏp ôh, rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai, jing kơ hơdơr ơi Đưm iâu laĭ, jing kơ tui hăng Yang Bơngăt Hiam kơ ƀing ta sĕ rơbit, kâo ơi Đưm đĭ pơ anăp anai iâu laĭ pơala. Ƀing ta pơkŏp hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ amăng mơnit mông anai. Ơ Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ hơdip hlŏng lar amăng adai adih. Ih jing Yang hloh kơ abih bang yang, Pơtao hloh kơ abih bang pơtao, tơlơi dưi hloh kơ abih bang yang amăng adai lŏn tơnah hmâo tơlơi dưi. Ƀu hmâo hlơi ôh pơkơnar hăng Ih, ơ Khua Yang ah. Tui anŭn yơh gơmơi bơni kơ Ih. Gơmơi lăng glaĭ, gơmơi jing hlơi lĕ tơl Ih pơmĭn nao, čeng nao. Ơ Khua Yang ah, Ih khăp kơ gơmơi hloh kơ dêh čar kơdrưh drŏm Ih Ama. Mông anai Ama kâo nao ƀơi anăp Ih, blung hlâo hloh. Rơkâo Ih mơ̆n pap brơi kâo pô, hlâo kâo či hiăp pơala brơi kơ sang Ơi Adai phung wang ƀing ană bă Ih klă guah anai Ama. Ih ƀuh tơlơi hơdip kâo amăng sa hrơi kơm. Ƀu djai jor ôh tơlơi kâo pơhiăp ngă pơrơngot kơ Ih. Ƀu djai jor ôh pran jua kâo ngă pơtơnač ruă kơ Ih, ơ Khua Yang ah. Rơkâo tơlơi khăp, tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam lŏm abih bĕ Ama ơi. Lăm abih bang ƀing ană bă Ih, sang Ơi Adai Ih dŏ ƀơi gah yŭ plă tơkai rơgoh hiam Ih guah anai Ama. Ih ƀuh, Ih thâo gơmơi găn gao amăng sa hrơi kơm. Ñu rai pơ sang yang Ih guah anai Ama ơi. Ih ƀuh pran jua gơñu khăp kơ Ih. Ih ƀuh pran jua ñu kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih. Ih mơak biă mă. Rơkâo tơlơi pap Ih mơ̆n pap brơi gơmơi, rĭm čô rĭm grơi gơmơi rơbat. Tơnač tơƀuh ƀĕč djơ̆ kơ tơlơi đong kap yang sat. Ñu dưm ƀĕč gah anăp kơ sang Ơi Adai Ih, ơ Ama ah. Nanao Ih ƀu lui raih ană bă Ih, ơ Khua Yang ơi. Ƀơi mơnit mông anai kâo pơyơr abih bang hlâo kâo či pơhiăp mơnit anai. Rơkâo Ih kơčrâo brơi mơ̆n, hơget kâo či hiăp ñu kiăng kơ klă djơ̆ tui hăng tha yang hmâo pơdah laih kơ bruă amăng sang Ơi Adai mơguah anai Ama ah. Blung hlâo hloh ơ Ama, Ih dơ̆r djru mơ̆n kơ ding kơna Ih ơi Mơsen pơ anai. Yă, pơ anai mơ̆n thŭn tha rơma laih, gah asar, bruă gơñu čơdơ̆ng biă pơdai yua kơ thŭn tha rơma. Samơ̆ bruă Ih ơ Khua Yang ah, pran jua, tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn, ñu dŏ hmâo pran kơtang đôč dưi nao bruă kơ Ih. Rơkâo tuh thêm brơi gơñu hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo pran jua kơtang dơ̆ng, kiăng djru kơ bruă amăng sang Ơi Adai ană čư̆ čan gơmơi, amăng tơring Ia Grai gơmơi. Djru mơ̆n amăng mơ̆n hmâo dua čô djru bruă, Ama Pon, Ama Liwơ, amăng sang anŏ ñu Ih tuh pha brơi tơlơi mơyun hiam, dŏ bĭt kơ sang anŏ ñu kơt kĕ mơ̆n. Laih klâo čô adơi đeh, ană mon, ană čô kâo, ơ Ama, Ih dŏ bĭt mơ̆n, bĭt Ama Sơ, Thiêu, Thê, djru bruă, hlăk pơtăp pơhrăm, či ƀiă či glaĭ pơ anih hrăm ƀuh sơkong adih, Ih dŏ bĭt dua klâo čô ană mon kơt kĕ mơ̆n. Mơguah anai Ama Ih djru mơ̆n kơ 10 čô ƀing tha sang yang gơmơi, gưl anai Ih pha brơi gơmơi blung hlâo hloh ñu. Tơlơi rơnŏm, tơlơi pơgop. Ơ Khua Yang ah, kiăng kơ tơlơi pơpŭ pơyom khăp nao rai bruă anŭn dơ̆ng bruă Ih mă dưi jing đĭ rai kơ prŏng Ama ah. Yua mơ̆ tơpul git gai bruă ƀing čơđai, hlăk ai, hlăk krah, ƀing tha hrăl bruă plơi, bruă lăm sang Ơi Adai Ih git gai mơ̆n. Gơmơi jing ƀing mơnuih mluk mgu biă mă. Hiư̆m ngă Ih iâu gơmơi, Ih ruah gơmơi jing ƀing mơnuih ngă bruă Ih, gơmơi kơtuă biă mă. Ơ Ama, gah lŏn tơnah ñu lăng gơmơi ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Ƀơi anăp ñu hrup djah, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, yom ƀơi gơñu. Samơ̆ Ih iâu gơmơi, Ih laĭ kơ kâo či ruah ƀing gih ƀing tơkrah ƀing mơnuih ƀun rin, kiăng pơmlâo ƀing pơdrŏng ruah. Ƀing gih tơkrah ƀing mơnuih mluk mgu, kiăng pơmlâo ƀing mơnuih rơgơi. Anai klă biă mă tơlơi Ih pơhiăp anŭn, gơmơi jing mơnuih ƀun rin, mơnuih mluk, kiăng ngă bruă Ih Ama ah. Gơmơi mơnit mông anai Ama Ih dŏ djru mơ̆n kơ sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi. Lu wơ̆t kơ tơlơi gơmơi pơgop, trŏng sai kơ bruă či pơkra pơdơ̆ng, jing anih kơkuh pơpŭ Ih pơ anai. Mrô sa ngă glaĭ sang yang Ih amăng anih kơkuh pơpŭ gơmơi. Thŭn blan gơmơi hiăp sui laih. Samơ̆ bruă anŭn Ih hmâo hơdră Ih prăp pre brơi kar Ih laĭ kơ pơtao Dawid đưm dih. Rơnŭk Ih thŭn Ih ƀu dưi pơdơ̆ng jing ôh Dawid. Pioh glaĭ ană Ih čô Ih či pơdơ̆ng sang kơkuh pơpŭ kơ kâo. Kơ kĕ mơ̆n Ama, dah gưl anai thâo gưl pă thâo, Ih hmâo laih hơdră hiam brơi kơ sang Ơi Adai Ih. Mơ̆ lăng glaĭ prăk kăk gơmơi dram gơnam ƀu hmâo ƀu djŏp ƀu tôm ôh, sa hơget bruă mơ̆ ngă lĕ kơ Ih, Ih ƀu ur bĭt ôh, Ih jing Ơi Adai hmâo tơlơi dưi abih bang. Ƀu hmâo sa mơta mơ̆n hơget tơnap ôh Ih ƀu dưi ngă, tơdah gơmơi đaŏ, gơmơi rơkâo kwưh Ih, mơ̆ng Yêrêmi mơ̆n. Ih či pơrơđah brơi gơmơi bruă prŏng tơl gơmơi ƀu dưi ƀuh ôh bruă anŭn. Hloh rơgao tơlơi pơmĭn ană mơnuih gơmơi Ama ah, gơmơi đaŏ sĭt tơlơi anai. Tơdah sang Ơi Adai hăng pran jua đaŏ kơnang Ih, Ih dưi ngă brơi kơ sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi. Dua gơmơi či pơkra glaĭ rơgong mơ̆n. Ơ Khua Yang ah, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n gơmơi, lu wơ̆t sang Ơi Adai hiăp đĭ gơmơi, lu hnal lu tơlơi, Ih mơ̆n dưi pap brơi kâo pô, laih dơ̆ng ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai plơi Breng Ama ah. Mông anai mơ̆n Khua Yang ơi, Ih djru mơ̆n kơ bruă jĕ jăm, anŭn tơlơi pơjơnum ƀing tha hrah hrơi anai, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n kơ pô git gai hơdră, mĕt hăm lơ̆ng pơ anai, laih dơ̆ng lu ayŏng adơi hrŏm hơbĭt kơ bruă amăng tơpul git gai bruă tha hrăl. Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam tơlơi kơhnâo rơgơi ñu kơ kĕ mơ̆n. Laih pha brơi kơ tơlơi pơjơnum gơmơi, kiăng kơ ñu hlom ƀom, tơl abih hơdră tơlơi gơmơi kơkuh pơpŭ amăng yang hrơi dơ̆ng. Ba glaĭ lu ƀing tha hrăl, ataih amăng sang Ơi Adai Ih, ataih amăng anih kơkuh pơpŭ Ih, rơkâo Ih mă bruă pran jua ƀing gơñu kơ kĕ ba rai pơ anih kơkuh pơpŭ amăng yang hrơi dơ̆ng anai. Ama ơi, amăng anŭn hmâo bruă kơ tơlơi Noel, ƀing hlăk ai, ƀing hlăk krah, ƀing čơđai, prăp pre laih pơ anăp anai, rơkâo Ih mơ̆n djru kơ pô hmâo prăp pre laih dơ̆ng mơ̆ng hrơi anai, mông anai, kiăng kơ truh hrơi anŭn kơ ñu ba rai tơlơi drưh kơang. Gơmơi pô ƀu dưi ngă sa mơta ôh Ama ah. Ih laĭ mơ̆n tơdah gơmơi duah Ih blung hlâo, Ih či ngă brơi gơmơi mơ̆ng rŏng dơ̆ng. Anai tơlơi ƀuăn ƀu đôč đač ôh Khua Yang ah. Ơ Yêhôwa ah, mông anai mơ̆n kâo pioh đĭ abih bang tơlơi gơmơi pioh mông gŏp lir amăng tơlơi pơjơnum yom mơguah anai. Ih djru mơ̆n kơ tơlơi ayŏng adơi gơmơi wai se, Ih pha brơi kơ ñu mơ̆n tơlơi suaih pral, pha brơi kơ ayŏng adơi gơmơi tŭk tơnă yă bai amăng sang Ơi Adai plơi Breng. Nah, djru mơ̆n ayŏng adơi pih rơmet sang Ơi Adai Ih. Ih pô abih bang bruă gơmơi ngă anŭn ƀơi anăp Ih ƀu đôč đač ôh. Ih či kla glaĭ tơngan mơrgah. Tơdah abih bang bruă ngă gơmơi, Ih či jing Ơi Adai pô hnŏng ten biă mă. Tơlơi pơhiăp anŭn ƀu đôč đač ôh, Ih ƀuăn. Hơget gơmơi duñ rơmet sa mơnơ̆ng anet pioh ƀơi kơdŭng thŭng rak. Ih laĭ gơmơi mă bruă Ih laih. Ih tuh bơni hiam brơi kơ sang Ơi Adai plơi Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Ƀing tha rơma, ƀing ƀu hmâo ôh tơlơi kơnuih hiam samơ̆ ƀơi anăp Ih. Thâo kơ ñu hiam hloh gơmơi mơ̆n. Ơ Ama ơi, Ih pap brơi tơkrah ayŏng adơi gơmơi bĕ. Ƀơi mơnit mông anai mơ̆n Khua Yang ơi. Abih bang tơlơi gơmơi hmâo ngă laih bruă dơ̆ng mơ̆ng mơnit mông yom mơguah anai. Truh mông anai, rơkâo Ih krôk gơmơi, gom gơmơi hăng tơlơi ư Ih, tơlơi hiam Ih. Ama ơi. Kiăng abih bang bruă gơmơi tơlơi pơjơnum mơguah anai, ba tơlơi hĭ ang kơ sang Ơi Adai jum dar, biă mă ană čư̆ čan gơmơi, biă mă ñu lu anih dŏ tač rơngiao, ƀuh glaĭ tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ gơmơi anai, ba glaĭ mơnuih nao hrŏm hơbĭt kơ kĕ mơ̆n Ama ơi. Kâo pơyơr jao abih bang dôm kâo hiăp đĭ anai, tăp năng ñu ka ƀu klă tôm num ôh, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n hăng pơtôm brơi kơ kĕ mơ̆n mông anai Ama ah. Ơ Khua Yang ơi, kâo bơni hơơč abih pran jua, mơ̆ iâu laĭ bơni anăn yom Yang Yêsu Krist. Amen. tui ƀing ta mă bruă Ơi Adai ƀing ta hăng gram gơnam, hơget Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta sa hrơi kơm tơlơi wih wang mă bruă ƀing ta. Mông anai ƀing ta kiăng hơdơr bơni kơ Ơi Adai ƀing ta. Rơkâo kơ pă čô ayŏng amai adơi ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k hră adoh mrô 228. Ta adoh dŏ kơ ñu kruh pơ anai ta pơdơi. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta sa rơbit rơkâo ơi Thê đĭ pơ anăp anai iâu laĭ jao gơnam kơ Ơi Adai. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi bơni kơ tơlơi khăp Ih prŏng prin biă mă. Tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar tơlơi khăp Ih ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi mlam pĭt pơdơi. Bơni kơ Ih mơ̆n dưi djru gơmơi ƀơi guah anai jing hrơi hiam klă. Hmâo pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn, laih dưi truh ƀơi sang yang hiam klă Ih. Dôm gơmơi pơyơr đĭ tơlơi hơdip gơmơi, pran jua gơmơi, bah dlăh gơmơi ƀơi mơguah anai, gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Ơ Ama hơi, mông anai kâo pơala tơdơ̆ng ƀơi anăp Ih, pơala kơ bruă amăng sang Adai Ih. Tơdang Ih hmâo pha brơi gơmơi hơdip amăng năm hrơi rơgao. Tơlơi wih wang, tơlơi mă bruă gơmơi rĭm čô phara phara. Guah anai bơni kơ Ih, dưi djru gơmơi dưi truh ƀơi sang yang Ih. Gơmơi pơyơr laih pran jua bah dlăh gơmơi adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, mông anai gơmơi kơkuh pơpŭ Ih hăng dram gơnam hơget Ih hmâo pha brơi gơmơi amăng sa hrơi kơm anai. Tơlơi wih wang gơmơi, tơlơi mă bruă gơmơi phara phara. Samơ̆ ơ Ama, mông anai ñu pioh laih ƀơi kơthŭng anai. Ơ Khua Yang, đơđa tui hăng pran jua kơ ñu hmâo, đơđa pơyơr hăng pran jua mơak, đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh. Ơ Ama, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih, hơơč mơyun kơ tơlơi hơget ƀing gơmơi hmâo ngă laih. Ơ Khua Yang, mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, tơlơi wih wang, Ih hơơč yun kơ tơlơi gơmơi mă bruă, kiăng hmâo pran kơtang, tơlơi suaih pral, kiăng đĭ kyar amăng tơlơi hơdip gơmơi dŏ dơ̆ng ƀơi lŏn tơnah anai. Ih djru mơ̆n ơ Khua Yang, gah bơngăt gơmơi nanao, yua Ih iâu, Ih ruah, Ih mơjing gơmơi, kiăng ƀing gơmơi thâo bơni hơơč Ih hơget tơlơi hơdip gơmơi hmâo rơbat laih gah anai klon gao. Kiăng ƀing gơmơi thâo rơbat, thâo pơyơr, thâo bơni hơơč Ih amăng abih hrơi gơmơi dŏ lŏn tơnah anai kar kaĭ mơ̆n. Ơ Ama, Ih djru mơ̆n, gơmơi thâo yua mơ̆n gơnam anai, ñu kiăng djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng. Ơ Ama, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih, hơơč mơyun kơ abih bang hơget bruă gơmơi ngă ƀơi guah anai. Amăng tơlơi gơmơi tŭ rơmơ̆n tơlơi kơƀah, Ih pơsut đĕ. Amăng bruă hơget gơmơi thâo dŏ jĕ giăm Ih, kiăng Ih tuh brơi tơlơi hiam dơ̆ng, kiăng thâo đĭ tui, prŏng tui, kơjăp tui, amăng tơlơi thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh dơ̆ng ơ Khua Yang. Gơmơi pơyơr gơnam phung sang Ơi Adai Ih, pran jua gơmơi, rĭm čô gơmơi, ƀơi tơngan Ih, ƀơi mơnit mông anai. Gơmơi pơgop hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta tơber. Tŏ tui hlŏm ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai dŏ sa tơlơi adoh. Rơkâo kơ tơpul tha hrăl, jing ƀing amĭ, ƀing ama, ƀing ơi yă ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi Ơi Adai adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi guah anai. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ rĭm tơpul hmâo pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng guah anai. Truh mông anai pơjưh amăng tơlơi adoh ƀing ta. Mông anai truh mông ƀing ta či hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Hơget jing kơ ding kơna Ơi Adai kiăng pơtô hrăm rĭm čô ƀing ta amăng guah anai. Kiăng kơ abih bang ƀing ta kiăng kơ mă tŭ boh pơhiăp Ơi Adai. Kiăng ƀing ta prăp pre hră pơar, prăp pre pran jua tơlơi pơmĭn ƀing ta kiăng mă tŭ boh pơhiăp Ơi Adai. Mông anai hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai. Rơkâo ding kơna Ơi Adai mă amĭ đĭ pơ anăp anai. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta lăng đĭ pơ anăp amăng hră Yôsuê črăn 24, črăn 15b. Ƀing ta đŏk sa wơ̆t. Samơ̆ kâo hăng sang anŏ kâo či mă bruă kơ Yêhôwa. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta kŭp kơ ôn pit kâo iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ama ơi, ƀing gơmơi bơni Ih, tơlơi khăp pap Ih prŏng prin ñu mă, tơlơi tui, tơlơi kơtang, tơlơi mơyang Ih pô dŏ nanao hlŏng lar. Ih pô dŏ nanao hlŏng lar, Ih brơi kơ mơnuih mơnam gơmơi amăng lŏn tơnah anai jing anih dŏ čơ̆ng jai. Laih anŭn ơ Khua Yang ah, boh hiăp Ih jing boh hiăp mơyang, jing boh hiăp hmâo tơlơi hơdip, pơhơdip glaĭ mơnuih mơnam gơmơi, ơ Khua Yang, jing sa tơlơi tơnap biă mă, kơ pô rĭm čô gơmơi kiăng kơ thâo hluh Khua Yang. Ƀơi mông anai Khua Yang hlâo kơ či mŭt amăng tơlơi hrăm boh hiăp Ih, rơkâo Yang Hiam Ih gai. Laih anŭn amăng ƀơi mông anai, mă bruă pran jua kơ pô rĭm čô ƀing ană bă Ih hmư̆ laih anŭn thâo hluh, ngă tui tŭm tơlơi Ih kiăng. Mông anai sa wơ̆t dơ̆ng kơ pơyơr mông anai ƀơi tơlơi tui Yang Bơngăt Hiam Ih tăt gai. Gơmơi bơni Ih, iâu đĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber. Blung hlâo, pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai jing Khua Yang, Pô hrih jing adai rơngit lŏn tơnah, Pô khăp pap kơ ƀing ta, Pô iâu ƀing ta jing ană. Laih kơ kơ mơ̆n kơkuh kơ tha yang amăng klâo boh plơi, amăng plơi Breng Sa, Breng Dua, Breng Klâo. Laih kơkuh kơ ƀing pĕ brŏ, laih ƀing hrăm tăp juăt kơ kơ mơ̆n, laih kơkuh kơ ƀing ayŏng adơi, ƀing iâu đaŏ amăng tơlơi khăp hăng Khua Yang Yêsu Krist. Laih tui hăng tơlơi jak iâu, laih mơ̆n plih kơ ƀô̆ mơta kơ Ama Pon. Ñu laĭ kiăng kơ nao rai pơ anih plơi Breng anai, laih anŭn kâo ăt jak iâu ñu mơ̆n kiăng kơ plih anăp kâo nao pơ sang Ơi Adai nao amăng plơi Jut Dua, laih anŭn kiăng kơ plih ƀô̆ mơta. Laih anŭn amăng hrơi anai, tui hăng tơlơi pơtă mơ̆ng ding kơna Ơi Mơsen, tơdah ƀing gih nao pơpă amăng anih, amăng hrơi 7 tal 2, jing hrơi tơlơi phrâo hiam kơ ƀing tha hrăl. Hrơi tơlơi phrâo hiam ƀing tha hrăl ta kiăng laĭ hrơi sang anŏ ƀing đaŏ. Ƀing ta hrăm akŏ ñu tur sang anŏ ƀing đaŏ tui hră Yôsuê črăn 24, lăn 15b anai. Anai jing tơlơi phŭn ƀing ta, mông ƀing ta kiăng hrăm hơbĭt tur sang anŏ ƀing đaŏ. Ƀing ta hrăm hơbĭt amăng dua mơta tơlơi prŏng. Sa lĕ yua hơget ƀing ta kiăng pơjing sang anŏ kơjăp. Dua lĕ pơdơ̆ng jing sang anŏ ƀơi tur pă. Dua mơta anŭn đôč ƀing ta hrăm hơbĭt mơguah anai. Sang anŏ ƀing đaŏ hlak dŏ amăng lŏn tơnah anai. Sa anet sang anŏ ƀing đaŏ hlak dŏ amăng lŏn tơnah. Bưp lu mơta tơlơi tơnap tap, tơlơi lông lăng, tơlơi pơčah pơček. Tơlơi yom kơ tơlơi pơkŏl sang anŏ hmâo tơlơi pơčah pơček. Arăng ƀuh pơyom dơ̆ng tah dăm dra hơčih, ană Yuan laĭ nữ trinh bị coi thường. Arăng pơđur ƀing ta hơdip hrŏm hơbĭt hlâo kơ pơkŏl. Anŭn ñu jing kơ lŏn tơnah ră anai. Arăng pơđur ƀing ta kiăng hơdip lăng hlâo ka ƀu dŏ ôh, hơdip lăng. Laih anŭn tơlơi klĕ byu ƀu yap tơlơi soh dơ̆ng tah. Anŭn ñu jing kơ ră anai jing lŏn tơnah ƀu lŏn an tah. Samơ̆ ƀing đaŏ ta, ƀing ta hmâo đŏk laih, amăng tơlơi juăt, amăng tơlơi đŏk plih anŭn rai anŭn. Jing tơlơi juăt Ơi Adai pơthâo brơi ƀing ta. Pơkŏl đah rơkơi, tơdruă đah rơkơi. Đah kơmơi, tơdruă đah kơmơi. Anai yơh. Ƀing ta lăng thâo, lăng ƀuh hloh kơ kâo mơ̆n. Anai ñu laĭ, ñu tŭng đĭ mang, ñu laĭ: Đám cưới đặc biệt có 102. Ñu laĭ kiăng arăng lăng. Đah kơmơi pơdŏ, dŏ đah kơmơi ñu. Arăng tổ chức brơi ñu. Hiư̆m pă anŭn jing kơ ñu laĭ đám cưới đặc biệt. Anŭn jing kơ ngă brơi mơnuih mơnam ta hơngah wir rŏng kơ Ơi Adai. Laih anŭn Tổng thống Mỹ Obama ñu hmâo đồng ý laih hlăk ñu ngă Tổng thống Mỹ anŭn. Brơi dŏ đah rơkơi, pơdŏ dŏ đah rơkơi. Tơdah lĕ abih bang mơnuih mơnam ƀing ta ñu anŭn, kŏ khi ñu ƀing ta ƀu thâo čeh čar lar yơh. Ơi Adai laĭ. Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hiam kơ ană mơnuih mơnam ƀing ta. Hlăk ñu pơjing rai ơi yă ƀing ta Adam, Êwa. Ñu hơơč mơyun, ñu laĭ brơi čeh čar lar hyu, kiăng kơ ngă khua wai lăng. Amăng abih bang mơnơ̆ng mơnuă Ơi Adai hmâo rup jing laih. Ăt ñu pơđar kơ hlô mơnơ̆ng, brơi čeh čar lar hyu, kan bŏ amăng ia rơsĭ. Čim čeh čar lar bŏ ƀơi adai rơngit. Tơdah ƀing ta nao pơ ia, ƀing ta ƀu ƀuh kan yăm mă hơgrơi ƀing ta mơak wĭ. Ƀing ta nao glai glô ƀu mĭ ôh hiăp čim ñi, ƀing ta mơak ƀu. Tơ anŭn ƀu mơak ôh. Tơdah ƀing ta nao pơ sang thành phố tơ, ƀu hmâo jia ană mơnuih. Yua kơ đah rơkơi pơdŏ dŏ đah rơkơi, đah kơmơi pơdŏ dŏ kơmơi, hiư̆m thâo hmâo ană. Anŭn ñu jing kơ Ơi Adai ƀu kiăng ôh. Jing Ơi Adai hil kơtang tĭt biă mă. Ơi Adai hmâo klă kơđi laih amăng plơi Sôđôm Gômôrơ. Yua kơ đồng tính. Yua kơ đah rơkơi dŏ đah rơkơi, đah kơmơi dŏ đah kơmơi. Anŭn ñu jing kơ ñu ngă brơi sang anŏ ƀing đaŏ hlăk dŏ amăng lŏn tơnah anai, bưp lu mơta tơlơi tơnap tap, tơlơi lông lăng. Samơ̆ ta bơni kơ Ơi Adai, mơ̆ng Tổng thống Donald Trump wai lăng anai. Ta bơni kơ Ơi Adai. Laih anŭn ñu tuyên bố amăng čar Mi wơ̆t kơ abih lŏn tơnah anai thâo. Ră anai kơnơ̆ng kơ hmâo hai giới tính đôč, nam và nữ, không đồng tính, không chuyển giới. Anai jing tơlơi pơsĭt kơ Tổng thống Trump ñu wơ̆t glaĭ kiăng kơ tui hơdră Ơi Adai. Tui tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu pơthâo brơi. Anŭn ñu jing kơ ta bơni kơ Ơi Adai, tui arăng ruai glaĭ, arăng ră ruai glaĭ, ră nao tui anai, ră nao tui anŭn jing kơ ƀuh glaĭ. Tổng thống Trump anai jing hrup hăng Ơi Adai hmâo ruah laih ñu, hrup hăng laih anŭn pơtao Siru đưm dih. Ơi Adai iâu ñu jing ding kơna kâo. Yua kơ tơdang pơtao Siru ñu gŭ đĭ. Laih anŭn Ơi Adai iâu ñu, laih ñu pơƀut glaĭ ƀing ană Israel. Iâu glaĭ ƀing ană Israel kiăng kơ pơdơ̆ng pơjing glaĭ anih pơčah. Anih plơi Yêrusalem. Glưh pơčah laih, anŭn yơh ñu iâu pơtao kiăng kơ prăk pre glaĭ anih jing anŭn. Ră anai kơ mơ̆n ñu iâu kơ Tổng thống Trump kiăng kơ pơjing tơlơi gih găl glaĭ. Yua kơ hlâo anŭn laih anŭn ăt kơ Tổng thống kơ Biden. Ñu ủng hộ gah kơ tơlơi djai kơ ană mơnuih. Ƀing ta ƀuh glaĭ. Čar Mi yua hơget amăng mông arăng tŭl hĭ lĕ sang glông Mi anŭn. Kâo hmâo ƀuh, hmâo đŏk arăng ră ruai. Ñu lĕ yua kơ čar Mi amăng thŭn anŭn ñu lĕ pơdjai ană mơnuih amăng kian dôm rơbâo čô mă. Nạn phá thai. Anŭn jing kơ ƀu djơ̆ tui hơdră Adai kiăng ôh. Tơlơi pơklaih rơgơi bơnai, sang anŏ pơčah, ană bă răm rai, ƀrư̆ hrơi jai lu. Kar kaĭ mơ̆n, mơ̆ Mi hmâo dua kăp pơkol, sa kăp pơklaih. Anŭn jing sa tơlơi kơdih pi pơmŭi ƀu mơak ôh. Laih anŭn kar kaĭ mơ̆n, amăng plơi pla tring gah Grai ƀing ta. Ñu hmâo nao pơ čar Mi tơlơi. Mơ̆ng blung ñu dŏ pơ Việt Nam ƀing ta, sang anŏ ñu đŭk nua biă mă. Tơ kơ nao pơ čar Mi tih. Ƀu hmâo hơthŭn ôh. Bơnai ñu dŏ hĭ arăng plơ̆ng. Đaih lĕ hĭ rơkơi ñu. Ră anai rơkơi ñu glaĭ pơ plơi laih. Anŭn ñu jing kơ ƀing ta lĕ nao čar Mi ak ơ. Ƀu hmâo ak ôh. Laih anŭn phong tục tập quán kơ ñu bra hloh. Bơ kơ ƀing Jrai ta hiư̆m pă. Lĕ kơ mơ̆ nao tơlơi arăng ră ruai tui anai. Độc lập Bình Dương. Amăng tơlơi hlăk arăng nao mă bruă pơ anŭn. Amăng hlăk tơlơi gram gơnam amăng kwar Gia Lai ta. Hmâo tơlơi ñu trŭn, laih hmâo tơlơi ƀuh đĭ ôh kơ yar. Yua kơ hlăk anŭn jing kơ amăng čar Gia Lai ta, amăng kwar Gia Lai ta, ngă tŭ amăng tring Čư̆ Sê laih djai abih. Boh điêu adih ăt kơ răm mơ̆n. Kơphê ăt kơ yă ƀu hmâo mơ̆n. Jing ană mơnuih ƀing ta hoang mang. Ƀu thâo kơnang lơi ôh, ƀu thâo nao pơpă ôh. Ră anai ñu kơnang nao Bình Dương. Tơdang ñu nao hiư̆m pă. Nao pơ anŭn ƀu djơ̆ mă bruă đôč ôh. Laih anŭn su rơkơi pơkŏn. Đah kơmơi nao su đah rơkơi pơkŏn. Rơkơi nao su đah kơmơi pơkŏn. Tui anŭn ñu ngă brơi ăt ƀing đaŏ ta mơ̆n. Ƀôdah kơ ñu nao abih sang anŏ ñu, nao pơ adih ăt mă bruă amăng tring trang plơi mơi adih. Glaĭ pơ sang ăt dŏ pơklaih đôč sang anŏ ñu, hiư̆m ngă. Yua ñu ƀu hmâo ôh tur amăng boh hiăp kơ Ơi Adai. Hrup hăng boh hiăp jơlan phŭn anai lĕ. Kâo hăng sang anŏ kâo či mă bruă Yêhôwa. Dua anet, bruă ngă kiăng wai lăng sang anŏ ƀing đaŏ ta. Ăt tơlơi adoh hơđăp jơlan 91, jơlan 3 ñu laĭ kơ ƀing ta tui anai. Tơdah khul atur hmâo tơglưh hĭ laih, hơget ƀing mơnuih tơpă hơnơ̆ng či ngă lĕ? Anŭn yơh, bruă ngă kiăng wai lăng sang anŏ ƀing ta. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo tur ôh amăng Khua Yang Yêsu Krist ta kiăng laĭ. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo ôh boh hră Ơi Adai. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta pơjing sang anŏ. Hơget ƀing mơnuih tơpă či ngă lĕ? Tơdah ƀu hmâo tur ôh. Anŭn yơh ră anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta hmâo tur ƀơi Khua Yang Yêsu. Ñu pơthâo brơi ƀing ta, laih anŭn kiăng ƀing ta pơjing sang anŏ khăp, sang anŏ ƀuăn, dŏ hơdip tơl abih kơ djai. Ƀôdah tơlơi truh, tơlơi lông lăng, ƀing ta, tơlơi khăp ƀing ta ƀu plih ôh. Anŭn yơh ñu pơthâo brơi ƀing ta. Ƀing ta ƀu kual tơngan hăng lăng đôč ôh, khŏm ƀing ta pơjing wai lăng sang anŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Tơdah ƀing ta ƀuh laih, abih bang sang anŏ, tur sang anŏ ƀu kơjăp ôh, hmâo pơčah laih, ƀing ta hmâo ră nao, ƀing ta anăm kual ôh tơngan, ƀing ta lăng đôč. Samơ̆ ƀing ta khŏm pơjing wai lăng sang anŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh sang anŏ kơjăp. Lĕ plơi pla ƀing ta mă kơjăp. Sang anŏ jing tur kơ plơi pla sang Ơi Adai. Klâo anet. Anai jing kơ ñu pơthâo brơi ƀing ta. Sang anŏ ƀing ta jing tur kơ plơi pla. Tơdah sang anŏ ƀing ta ƀu kơjăp ôh, tur plơi pla ƀing ta ƀu kơjăp mơ̆n. Laih anŭn tur sang Ơi Adai ƀing ta ƀu kơjăp mơ̆n. Anai tơlơi Yuan lĕ, gia đình là tế bào của xã hội. Yang sat hơduah lu jơlan kiăng pơrăm sang anŏ, kiăng pơrai sang Ơi Adai. Sang anŏ kơjăp, anŭn kah sang Ơi Adai mă kơjăp hăng đĭ kơyar tui. Tơdah sang anŏ ƀing ta ƀu kơjăp ôh, amĭ ama mă bruă Ơi Adai, ană bă thŏng đuaĭ kơyar, đuaĭ tui ƀing mơnuih sat ƀai. Laih anŭn tơnap biă mă, laih sang Ơi Adai ƀing ta đĭ. Dua prŏng, pơdơ̆ng pơjing sang anŏ ƀơi tur pă. Tui hăng ta hmâo đŏk plih nao rai. Pơdơ̆ng sang anŏ ƀơi tur pă. Amăng hră tơlơi juăt, tơlơi mơñă tơlơi juăt ƀu hmâo čih mơ̆n. Amăng črăn 6, črăn 4 truh kơ črăn 5. Ăt Mathiơ mơ̆n, hră Mathiơ črăn 22, črăn 37. Ñu hmâo pơthâo brơi ƀing ta mơ̆n. Sa anet lĕ abih pran jua khăp hăng kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ih khŏm khăp kơ Khua Yang Ơi Adai ih hăng abih pran jua, hăng abih bơngăt, laih anŭn hăng abih tơlơi pơmĭn ih. Anai jing kơ pơdơ̆ng pơjing sang anŏ ƀơi tur. Jing kơ khăp kơ Ơi Adai Yêhôwa ƀing ta. Amĭ ama khăp kơ Ơi Adai. Sang anŏ, ană bă khăp kơ Ơi Adai. Laih anŭn abih bang khăp kơ Ơi Adai. Anŭn ñu jing tur ƀing ta. Ƀu hmâo jơlan pă ôh. Tơdah ƀing ta kiăng tur ƀing ta kơjăp, ƀing ta khŏm thâo brơi ană bă ƀing ta. Laih anŭn kiăng kơ ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Yua hơget tơlơi anai jing tơlơi yom blung hlâo? Ta jing laĭ. Yua kơ Ơi Adai jing pô pơjing laih tơlơi pơkŏl brơi sang anŏ blung hlâo. Pơjing brơi tơlơi pơkŏl blung hlâo amăng war Êđen. Laih anŭn ƀơi anăp kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo brơi kơ Adam, laih anŭn mă klang sŭ mơ̆ng Adam, ngă kơ sa čô đah kơmơi, jak nao pơ Adam. Adam khăp, Adam laĭ hăng kơ Êwa, anai jing đah kơmơi, arăng iâu ñu đah kơmơi. Laih anŭn jơjăn ñu mơ̆ng jơjăn kâo mơ̆n. Arăng či iâu ñu đah kơmơi, jing Ơi Adai pơkŏl brơi ñu mơ̆ng war Êđen blung hlâo. Anŭn jing kơ Ơi Adai ăt tuh tơlơi mơyun hiam kơ ană mơnuih mơnam mơta mơ̆ng anŭn. Čih čar lar hyu kiăng ngă khua wai lăng. Laih abih bang mơnơ̆ng mơnuă Ơi Adai hmâo ruh pơjing laih. Kar kaĭ mơ̆n, ih pơjing sang anŏ. Ñu khŏm ngă khua, tức Khua Yang Yêsu ƀing ta, khŏm ngă khua amăng sang anŏ ƀing ta. Khŏm ngă khua amăng tơlơi pơkŏl ƀing ta. Lu kơ ƀing mơnuih ră anai tơm dra ƀu kiăng ôh Khua Yang ngă khua amăng tơlơi pơkŏl ñu. Laih anŭn ñu ƀuh arăng hiam. Ñu ƀuh arăng pơdrŏng. Ñu blung nao hlâo. Laih anŭn kiăng kơ hmâo pô anŭn. Ră anai lu ƀing hmâo arăng ră ruai tơña lĕ. Tơdăm ñu hẹn hò hăng tơmra tui anai. Ñu čơ nao tơmra pŏk phê. Ñu laĭ phê anai jing phê kâo. Jăk phê arăng. Phê lĕ lŏn bơboh. Pơră bơboh hiam mơ̆n. Ñu laĭ anai jing phê kâo. Ñu tơmra hlŭ mơtam yơh, jăk ƀu ôh. Hiư̆m anŭn yơh jing kơ tơdah ta ƀu hmâo tur. Amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mơ̆n, blan 28, blan 1, ñu pơthâo brơi ƀing ta mơ̆n lĕ. 128, blan 1. Laĭ tui anai, mơyun hiam yơh kơ hlơi pô thâo huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa, rơbat amăng jơlan Ñu. Anai jing tur, ƀu thâo kơƀah ôh amăng sang anŏ. Mơyun hiam yơh kơ hlơi pô thâo huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa, rơbat amăng jơlan Ñu. Anŭn jing sa tơlơi mơyun blung hlâo. Ơi Adai či brơi ƀing ta tơlơi mơyun hiam. Laih anŭn yua kơ ƀing ta thâo huĭ pơpŭ kơ Ñu. Laih dua anet tơ̆ng khăp hăng djă kơjăp boh hiăp Khua Yang. Ƀing ta khăp Khua Yang abih pran jua, abih tơlơi mĭn, abih bơngăt. Ƀing ta ăt kiăng djă pioh boh hiăp kơ Ơi Adai mơ̆n. Yôsuê črăn 1, črăn 8. Hră Yôsuê črăn 1, črăn 8 ñu pơthâo brơi ƀing ta. Kiăng ƀing ta djă boh hiăp kơ Ơi Adai anăm taih mơ̆ng boh, mơ̆ng ƀơ̆ng jơlah bah ƀôk ƀing ta ôh. Anăm taih mơ̆ng sang ƀing ta ôh. Ană bă ƀing ta krĕ mơ̆n kiăng ƀing ta pơthâo brơi ñu. Laih anŭn boh hiăp Ơi Adai yom biă mă. Ană ding kơna rai pơtô pơthâo brơi ƀing ta. Boh hiăp Ơi Adai yom biă mă. Mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai mơ̆n pơjing rai lŏn tơnah anai.